Kamu hebat, kamu hebat, kamu hebat. Apabila kamu membuka video ini, saya pasti kamu sedang mencari ilmu pengetahuan yang kamu inginkan. Jangan risau karena sesi pembelajaran kita sentiasa berada di dalam keadaan yang santai dan bersahaja. Dalam masa yang sama, kamu masih lagi akan mendapat ilmu yang kamu cari. Sit back and relax sambil kupi-kupi. Jom kita belajar bersama-sama. Selamat pagi dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan belajar satu lagi topik di dalam pendidikan kesehatan PJPK tingkatan 5 dengan tajuk unit pertama PIRS. Dan kita akan belajar beberapa perkara yang penting hari ini, yaitu hak pendidikan reproduktif dan seksual, contoh hak kesehatan reproduktif dan seksual, serta kepentingan mengetahui hak kesehatan reproduktif dan seksual. 3 perkara yang kita akan bahaskan dan kita akan belajar bersama-sama. Jangan kemana-mana, teruskan. Ada juga beberapa orang yang bertanya, kenapa kita perlu belajar tentang perkara ini? Tajuk reproduktif dan juga seksual diajarkan untuk mendidik murid bagi mengetahui hak kesehatan reproduktif dan seksual untuk mencapai taraf kesehatan optimum, bebas, dan selamat. Yang kedua pula ialah supaya murid juga akan diberikan penekanan pada kemahiran menangani tingkah laku seksual yang tidak sehat. Dan yang ketiga, ya penting agar remaja-remaja ataupun pelajar-pelajar yang sedang belajar sekarang ini akan menjadi insan yang sehat dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek, dan sosial. Apakah maksud kesehatan reproduktif? Kesehatan reproduktif bermaksud keadaan individu yang sehat fisikal, mental, dan sosial, serta bebas daripada penyakit berkaitan dengan sistem reproduktif. Ia termasuk keupayaan untuk menjalin kehidupan seksual yang selamat, serta bebas membuat pilihan yang bertanggung jawab. Sebelum kita ke tajuk yang seterusnya, kita ingin berbincang pasal remaja dan hak. Mesti ramai yang sudah tahu, tapi kita belajar juga hari ini. Menurut Pertubuhan Kesehatan Sedunia ataupun WHO, remaja ialah seseorang yang berada dalam lingkungan 10 hingga 19 tahun. Remaja ialah peringkat peralihan daripada alam kanak-kanak ke alam dewasa. Maksudnya ada di tengah-tengah. Zaman remaja ialah alam yang sangat penuh dengan cabaran, termasuk cabaran fisikal, mental, dan cabaran sosial. Golongan ini harus diajar. Kamu harus diajar tentang hak kamu dalam kesehatan reproduktif dan seksual agar lebih bersedia menempuh alam dewasa yang pastinya lebih mencabar. Mungkin ada di antara kamu yang bertanya, contoh hak saya di dalam hal kesehatan reproduktif dan sosial. Mari kita bincangkan bersama-sama. Hari ini saya akan kongsikan bersama-sama dengan semua pelajar 3 contoh hak kesehatan reproduktif dan seksual yang kita semua ada. Yang pertama ialah hak untuk hidup, kebebasan, dan keselamatan. Apa maksudnya? Yaitu memberi hak kepada yang layak menerima dan memberi hukuman kepada orang yang bersalah. Konsep sama rata walau berbeza etnik, bangsa, dan keturunan. Seterusnya, berhak hidup damai dan bergerak bebas. Hak yang kedua ialah berkaitan dengan hak untuk kesamaan gender dan tidak mendiskriminasi. Pesalah dijatuhkan hukuman yang setimpal menurut undang-undang. Kita juga berhak untuk menjalankan kepercayaan berdasarkan peraturan dan undang-undang. Kemudian yang ketiga ialah tiada penyiksaan atau kekejaman yang dibenarkan hanya karena perbezaan bangsa, budaya, dan warna kulit. Tidak ada diskriminasi berdasarkan perkara-perkara tersebut. Yang ketiga pula ialah hak untuk bebas daripada penyiksaan, kekejaman, dan menghukum. Di dalam hal ini ia berkaitan dengan hak sama rata antara lelaki dan wanita untuk majukan diri, keluarga, masyarakat, dan negara. Ini termasuk peluang pekerjaan berdasarkan akademik, kemahiran, dan kebolehan mereka masing-masing. Kalau ada di antara pelajar-pelajar yang tidak paham, pastikan untuk type soalan kamu di dalam ruangan komen. Saya akan coba untuk berfungsi dan menjawab persoalan kamu. Sekarang ini kita bincangkan kepentingan mengetahui hak kesehatan reproduktif dan seksual. Yang pertama, dari segi perspektif individu. Adalah sangat penting untuk mengetahui hak kita supaya kita dapat melindungi diri
dari menjadi mangsa penderaan seksual. Yang kedua ialah dengan menjadi individu yang berpengetahuan dan mendapat maklumat. Yang kedua, kita bincangkan dari segi perspektif keluarga. Dari segi perspektif keluarga, kita akan mendapat bimbingan daripada ibu bapak. Selain daripada itu, kita berhak untuk diajar tentang sentuhan selamat dan tidak selamat. Selain daripada itu, kita juga akan lebih terbuka berkongsi masalah dengan ibu bapak. Bukannya tidak penting untuk berkongsi dengan rakan-rakan, tetapi kadang-kadang kita akan mendapat maklumat yang salah. Lebih baik mendapat maklumat dan juga berkongsi masalah dengan ibu bapak masing-masing. Mari kita bincangkan pula kepentingan dari segi perspektif masyarakat. Remaja dilindungi daripada terjebak dengan gejala sosial. Yang kedua, remaja juga akan mendapat bimbingan masyarakat tentang kesan dan akibat gejala sosial. Selain daripada itu, kita juga akan lebih peka terhadap apa yang berlaku di sekeliling kita. Topik kecil yang terakhir yang kita akan bincangkan hari ini ialah bagaimana untuk menangani penafian hak kesehatan reproduktif dan seksual. Cara yang pertama ialah dengan mendengar. Apa maksud mendengar? Ibu bapak harus bersedia untuk mendengar dan membimbing remaja berhubung dengan kesehatan reproduktif seperti hak diri, penganiayaan, dan penyakit yang berkaitan dengan kesehatan reproduktif dan seksual. Yang kedua ialah melindungi. Remaja perlu dilindungi daripada menjadi mangsa penderaan seksual dan keganasan. Yang ketiga ialah mendidik. Mendidik bermaksud remaja diajar untuk mengenali sentuhan selamat dan tidak selamat serta berani untuk berkata tidak terhadap perkara-perkara yang melanggar hak mereka. Dan perkara yang keempat, bagaimana untuk menangani penafian hak kesehatan reproduktif ialah dengan cara memerhati. Remaja sebenarnya boleh mengesan tingkah laku buruk pemangsa serta mengetahui batas di dalam pergaulan. Apa yang boleh, apa yang tidak boleh, apa yang dibenarkan dan apa yang tidak dibenarkan. Remaja juga harus bertindak melaporkan kepada pihak berkuasa jika berlaku apa-apa ataupun jika terdapat kehadiran individu yang mencurigakan. Pentingnya kita mengetahui hak kesehatan reproduktif dan seksual. Jangan lupa untuk bersama-sama di dalam sesi yang kedua berkaitan dengan kesehatan reproduktif dan seksual pada pembelajaran kita yang seterusnya. Sebab kita akan bercakap, kita akan belajar tentang amang seksual dan tingkah laku amang seksual. Apa itu amang seksual? Kita akan belajar di dalam isu yang seterusnya. Jangan lupa untuk bersama-sama di dalam sesi pembelajaran kita yang seterusnya. Jangan berputus asa untuk mencapai cita-cita dan jangan pernah berputus asa untuk mendapatkan ilmu. Itu saja untuk kali ini. Jumpa lagi di dalam kelas akan datang. Bye-bye.